Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ умӗн ӑна раштав уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Литература музейӗнче Нина Гречко ҫыравҫӑн «Эхо Победы» кӗнекине пахаларӗҫ. Ӑна Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Сӑмах май, ку вӑл авторӑн патриотла темӑпа ҫырнӑ 25-мӗш кӗнеки. Нина Мануиловна кӗнекисенче вӑрҫӑ темине пысӑк тимлӗх уйӑрни ахальтен мар. Вӑл хӑй те ҫав синкер вӑхӑтра ҫуралнӑ. Ашшӗ вара фронтра пуҫ хунӑ. Ӑна вӑл пӗрре те курман. Ҫавӑнпа та пурнӑҫ тӑршшӗпе ҫывӑх тӑванӗн паттӑрлӑхӗ пирки хыпар пуҫтарать. «Эхо Победы» задержался на войне кӗнекен улттӑмӗш пайӗ. Ӑна та автор ашшӗне Мануил Федотовича халалланӑ. Пуҫтарӑннӑ хӑнасем ҫыравҫӑ пирки нумай ырӑ сӑмах каларӗҫ. Вӑл чылай вӑхӑт кире пуканӗ йӑтас енӗпе ҫӗршыври пӗртен-пӗр хӗрарӑм тӳре пулнӑ. Хӑй те спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, ытти ӗҫре те хастарлӑх кӑтартнӑ. Нина Мануиловна гречка ҫинчен калас пулсан, вот ҫавӑн пек тӗлӗнмелле ҫынсем пур пирӗн Чӑваш Республикинче. Вӗсем ӗнтӗ тӗрлӗ енӗпе аталаннӑ теме пулать. Нина Мануиловна ҫинчен калас пулсан, вӑл спортсмен та, вӑл судья та, вӑл ҫыравҫӑ та, тӗлӗнмелле ҫын. Эп ӑна тӳрремӗнех, пӗр иккӗленмесӗрех паллӑ общество ӗҫченӗ тесе те калама пултаратӑп. Уявра Нина Гречкӑна Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева черетлӗ кӗнеке кӑларнӑ ятпа саламласа Тав хучӗпе чысларӗ. Вӑл пирӗн республика историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ыттисем те кӗнекене ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Эпир унӑн черетлӗ кӗнекине хӑтлатпӑр. Кӗнекесем унӑн чылай, пӗрре-иккӗ кӑна мар, 20 ытла. Ҫак ман алӑри «Эхо Победы» кӗнеке те вӑл хӑйне евӗрлӗ улттӑмӗш пай. Кунта ӗнтӗ Сӑрпа Хусан чиккине хӳтӗлекенсене халалланӑ кӗнеке теме пулать. Мӗншӗн, мӗншӗн ҫак вӑрҫӑ тематикине пӗр ҫул кӑна мар тимлесе пырать Нина Мануиловна, мӗншӗн тесен унӑн ашшӗ те хӑй вӑхӑтӗнче Аслӑ Отечественнӑй вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, унӑн тӑванӗсем те. Кунта ӗнтӗ пӗтӗмпех шутласа кӑларнӑ япала мар вӑл тӗрӗссипе. Хӑйӗн тӑванӗсен пурнӑҫӗнчен илнӗ япаласем те кунта питӗ нумай. Нина Гречко паттӑрсем пирки ыттисем те вуласа пӗлччӗр тесе кӗнекесем ҫырать. Вӗсене кӑларас тесе автор архивсенче нумай вӑхӑт ирттерет, ветерансемпе тӗл пулать. Чӑн та, Нина Мануиловна пурнӑҫра питӗ нумай тӳснӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ тата ашшӗне те ҫухатнӑ Беларуҫ ҫӗрӗнче. Халӗ вӑл кашни ҫулах кунта кайса ҫӳрет Беларуҫ ҫӗрне. Вот кӗнеке ҫырать ҫав ҫинчен. Вот эп шутлап ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек ҫӳренипе пирӗн Чӑваш ҫӗрӗпе Белорусси ҫӗршывӗн посолӗ пек туятӑп эпӗ. Ҫакӑн пек кӗнекесем питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп. Ача-пӑчасем валли, шкул ачисем валли патриотла воспитани тума. Нина Мануиловна ҫырнӑ кӗнеки вӑл пирӗн ентешсемшӗн питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче Сурский Казанский оборонительный рубеж тунӑ ҫӗрте ӗҫлесе паттӑрлӑх кӑтартнӑ пирӗн аннесен, аттесен ӗҫленӗ вӑхӑтсене кӑтартса параҫҫӗ. Нина Мануиловна пӗр вырӑнта ларакан ҫын мар. Халӗ вӑл черетлӗ 26-мӗш кӗнекене кӑларас енӗпе тӑрӑшнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.